Egepindi eke nigo kiaretirwe asore na Neyland Furniture, tore located iga aria Uhuru Power Building ane na Daraja Mbili Market, first floor. Totarire ase okonyora ebirogo ne chimesa chingiya ase rigori rigiya mono kabisa. Noyo nomogano one, nomwanchi Trufena. Ombogo tindi mogisangiogo Serieta nontegi omoisi omobe Narira amatoke nsenete getore Ng'ichire chimboto design otore Ng'anchete bitoche muna engoge Aye tata Nyabindo bwana. Nkiyo kuria Ah kwa bwana ongoserete bwana. Naro gwansa gotwana na omwana oria one bwana Nyaboke. Aya omwana oria ne deal tobwate nere. Deal ki eyio tata naende okomaete omwana oria noyo one okabere bwana. Ngosae gwachagete koruma amasasi. Yaya na nimete ninkosete lakini bono iga eng'encho ndiete chibando bwana na egeteri aa nchengete bobe Gwakwana bono. ng'ora mokao omaete. Yaya nimanyete aro. Naende tata koreta emechando mechie. Nimanyete bwana lakini rende togonkwana na omwana oria bwana. Omwana oria mwanchete bobe. Nkomorigia inde Eh. togambe amang'ana aya lakini bono ire ngokorwa. Aa chibesa echio omanyete ntorwe bwana ebinto ntobwate lakini ng'inche ko Rende ngobwate tiga Tingokoria gotebia siringi sabini iga ndakoe tata inche nkoe chikemi. Tata sabini chiesende nonya ne rigena rie riruma. Ah tata bwana ntosikaine bwana ekiongosi bwana aye nekiongosi bwana. Ekiongosi ase amang'ana ebiasa. Ah emamba eye. Monya virusi. Kobiro. Antivirus. Aye nemamba. Naki Nyabendo. Naki obandegete mapema iga. Ndoche mo. Aye ne senior, aye ngokoga esenior. Ne senior bwana. Mochibi tobegeti. Omochibi bwana. Aye no mbonyo karatasi. Ne swagi. Ndoche rongi achaka gogoisana. Eh? Eh bwana. Ambuya. Teba ng'o mwana ominto. Mbuyane. Inche omanyete na abanto okobakonekiti bono chigasi iga iga kere ekenyoro bono kwana na inche. Ogokwana Bwata chikonekiti. gwakonegitiri. Ng'a gwakonekitire egasi. Kuinde gaki. Osoro ne egasi are bwana emanager. Osoro amo. Aye Eh. manager yaki. Gose hoteli. Gaki. Hoteli omosimi. Aria. Hoteli hoteli eye netugete chingoko. Osoro omanye. Aye omanyete osoro nabwate chibesa chiane bwana. Igo bono onye osoro osoire egasi iga nachang'e bwana. Ote osoro Osoro takaba bwana manager ya amasotie egasi. hoteli. Hoteli ki? Roria etuge Hoteli bwana na chingoko. bwana enga ya abasongo iga Ne- bwana. Nero komanage Nchanja chi- pi. ne- nero komanage Aye chingoko. ndikwamorigete. Emanager yaani tim mogambi tanteti gento akomanage lakini rende nabo Nere manager aramanage hoteli naba abwo. nonya nogosibia ebinto gose igo Nere nakomanage okomanage utensils. ebinto. Eh bono. Ya manager. Lakini emanager rende mogambi nabande Lakini emanager. lakini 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 osoro noyo ominto bw'ekenyoro omao omanyete. Nego goteba ng'a nabwate chibesa chiabo. Eh nabasingi chiane hamsini bwana. Igo naye gamba na inche ngotebi ng'aki bwana. Aya tiga nkoe deal. Eh. Ami ire ng'a chiabwate abwate. Abwate hamsini. Bono bibi tiri chibesa ogotebia abanto nsa. Aya bwana buna ebinto biomete iga. Ntango nobwate 50 echio. Aye nobwegete moka. Chibesa mbwate ntabogori besa mobuko. Osoro okobogoretie egasi ya kare tari bo? Eh? Osoro ne egasi yari bwana. Gose tokore iga, tokore iga, tokore iga. Osoro. Onye osoro gakare egasi iga aria. Tata bono na omosani oito togende bwana na intwe togende toraragere aria furi bwana chingoko biegene ebitoche bwana bibekire echae ime. Eh, gwakwanire Ekero eke torakore, gwakwanire point. togende toragere iga aria furi. Ase nomonto oito. Nabaire ngosimora ebinto matari na gochecha ebiasi. Osoro ne Aya, osoro Aya noyominto agokwana bwana. aria bwana bamonache omosara bwana akore Eh. chibesa chinyinge bwana. Chibesa Tata ere gochia besa gokwana komoa. Togende aria torie ebinto, Chibesa. totebe na osoro toche Bono gokwania, to- tomorusie bono to- etaxi kidogo ake. Titiri gochi gokwania osoro. Genda akoe chibesa chiao ira nonte ng'aki Aye kiaye. totochi koragera. Bono toria gokwana Aye, ebiasi. totochi koragera. Bono gaki mogosoka, yaani ekemambia eke saa tatu moisaransete iga abwo ne chistori mogoaka. Chikonekishoni abanto be computer nintwe tokoba ng'aki abanto bamenyete baba osoro tobae chigasi. Kira naye kobiro, Computer yaani iga. abasacha amanene, motige abakungu nyomba, moche Monto goiteka monene iga. taiyo one eanga ene nabegete tata. Monto monene taiyo. Kwanza buna aye, tobwenereti gokonya mokao korema mogondo. Naira mokao mote ase ogota etabi. Eh? Tiga gonsuna. Aye bwana omokungu tagokoikaransera Echine bwana. chimbe. Abe nkoba buna inche omokungu buna akwanire iga, kango ne chinguru namwakire naye mfauti Tiga naye. kobiro, kobiro nkio, bono bono aye nkiore, Indiri nkiore. ntaranyuoma kango omokungu komwaka otuko 49. Twende tukwane baadaye. Kira naende okora oko naye nchuka Rusia eke kiao ga. Ya, mong'ina. Tata, Gochia. oyo nomosacha bono tata. Tiga ke. Omonene Omatonya ninche. Tiga gonkorera roundabout teyang'e nsa ng'a ng'a iga. Omorero nere nomosacha. Onye ninche mungu moja, onye ninche nkomwa. Pole ase esafari entambe, Asante. lakini karibu nyumbani. Bono tatiga amagoso nare gwakorete, nki kware gochera? Mami, mi nimechoka, narosete kobera inche bweka iga aria, I decided to come, even timogokora na tata iga iga, brikiche eye yaino inche tindochi gekoera, so me I decided I want to come home, I stay with my friends and my family. Nagotebeti ngocha narenge, omanyete konya nanyore konya evisa konya yatigaire ake igo, ngocha narenge America alafu tomanye gochi gocha naye. Mom sasa ningengoja hadi lini and I don't know sijui hata vile hapa kuko and I, I really wanted to come mi nilikuja tu because this is what I want I don't even know how much time I have left. Ngengoja tu kidogo cause hata nasikia mara madawa hutumii, ngonyore amariogo bori gaki. Mariogo ki mum? Mariogo ki? Amariogo aria Gose ne okonya chi painkiller nyagetari. chioka bakonga chi painkiller mum si kuna painkillers hapa ama hakuna? I cannot keep doing that. I cannot do that. Hakuna therapy mum. Si wali stop therapy when you stopped sending money. Ne chi painkiller chioka nkoa I can have painkillers here and I'm here. Mi inche tindi koirana ng'umbu iga no nkobera until God decides. Bono chingaki chiane chiaikire. Bono omaete, amagoso nayamo. Tata omino, tata omino, Timaeti nsaitani ki omosoa? Bono maa taete koreta omokungu onde, na inche ntaete gotema buna nkonyara, omokungu oyio tabasa gocha, ekiagera omokungu oyio iga agotacha iga iga, kera egento giachire. Kende nkeiyo toratigare nakerokio, oroche ebinto ebi bionsi ebi tobwate chibesa, amari, enyomba eye, toserigwe, ng'ai togochia? Yaani mpaka saizi moraigwana na moraike ase mogoikaransa mokwane moigwanane mokore egento ekemo mama. Tata omino abwate omotwe omwomo sana, na omokungu oria timaeti gose nki amobekerete gose na amariogo, nachire gotema nonya na ekanisa ngochinde nasabire, lakini tindochi gose egento eke nki ngochi kere koera rahisi, korende Nyasaye naro. Tokumia aye, buna gwachire nkaye, aye bokong'u mboiyo bono, ki gwaikire gocha gwachire. Mpaka inche ndigie enchera, ndore naki toranyare koba togokonya gaki. Baba ningwanchete. I love you. I missed you. Welcome home. Thank you. All will be well. Thank you, mom. Okay. Kiogotenena naki kogamba na bisibiri paragari. Gaki omogaka, inki okorigisia amachara aria gati? Yaani mobogete entuko eye mambia gochia goiteka iga aria? Ng'a ne story mogokwana, mbochi ngaki bori mware ko discuss iga aria? Yamo, etwabwakaransa aria gaki mong'ina. Abasacha baria babwate obongo koranga bono nigo bare bare na abakungu babo babakonyete, abanto baria mbaranyuoma, mbamaeti naki korenda efamiri eh. Bono aye konanga otore egari tokonyara gokonyana, alafu osoro anya bono iga abwate egasi ya maana ang'igwete eh. Aye egento nkeiyo obwate, egento nkeiyo ogokora, egento nkeiyo okonyete eh, ekero osoro are achete go apply egasi eria, inki otacherete nere naye go apply onyore? Yaya gese inche namokonya nyachete nkamokoba nere agachia go apply. Baba Yeso, ekero kwamokonyete, inki rende otarangirwe egasi eyio ase eng'encho osoro buna nere Inche onyebwate? rita nkobete ngachia go apply munia suga gari ninche na ninche ase amachibu ngachia Okonya komong'ina. gokwana mumia ase emiaka eye etire na etato eh, inche tinanya korora amatunda ao. Yaya omong'ina oye toende ng'ora gaki. Bono igo osoro abwate egasi eh. Oroche ase tabwati mwana kwanza abwate gesare bieka, onyorire egasi, aye abana mbabe tobwati tobwati gasi eh, Omonto obokima buna okominyokia iga bono gaki mono naki okominyokia iga gaki. Naki ngokominyokia naki, torochi aye obogima bwabo bwachakire gokong'a eh, oro bono ase oro ngochiare konyora chibesa chia maana, aye gento nkeyio obwate, omonto otamera mumia ase na applyete nini nini nini, obori oboriri oboriri inche ngotebi eh, oboriri eh, antivirus, ngotwara ore obongo. Ee, nimbwate obongo. Konanga gosaba naende nigo nebwate egasi ere tari osoro. Eh. Lakini inche nigo ase inganyete omanyete gari muna ase ogotokomanya ki ngosoa nere chisukari toise konywa bobe oboke sana. Oboke inki togochi korigia emesimi. Kona oroche ot bono iga noteri ase chindagera chiria anyorete. Konango naye obwate egasi ere tari osoro. Bono osoro ngochaka are konora aragere buya. Yaya omanyete okomanya rituko ebahati yaye ninche rituko rinde ebahati Aye ndingere. kanya otebe ba aywo isaranse iga aria egasi eche gokorigia gaki be mogaka. Mong'ina, ng'abere aye. Nkwabere ki? Aye kare rituko nigokwabera. Egasi ninche nyore. Ereri yogokunya ebisima gose gose ereri eh, bono iga niga are staff eh, imagine konanga egasi eria naye onyebwate, neri kwararete amato ah. Bono gaki ng'aki bono nanyomete omokungu omotindi iga. Achi achi Yaya, ntagoti ntatindieti nki nki orakore eh, Ng'abere. nkwabere ki? Ntagete ogende, timeti ase ogoeta, timeti okwenda oko origie osoro mokonyane, egasi eria onyore, gose ogende iga aria okwane ne manager naye onyore egasi eh. Bono iga omanyete ngochi Sawa. nkonyora bare chibesa, Sawa. intwe twatakaire, na barabwo abanto naro kona bono egasi eye naye obwate. Naigure omong'ina aye tiga tiga inche tiga ng'ende mfuatirie amasakara ndore egasi yachire aye. Aye nokwana bobe buya nosmile intwe tindi koigwa, twende gochia kwanza orankonye ntwane echagwa. Enchagu naende gaki enchagu ase niya abang'ina abang'ina abanto barandore naki nko kimbegete amarwa nse gaki aye nkong'a egasi bobe niya abang'ina tata gaki. Antivirus. Yaani omong'ina iga abwo nko nkonturumua ore. Gose onyuomete. Eh aye Inche mokani. tindi mokori ga tindi mokori egasi oo. Nekeene gaki. Eh twende tokonyane egasi eye. Mbeke rirunse gaki. Eh togende aye Gaki kei. aye gaki aye ng'abere aye tinkorora Nkwarere ki? rikoso. Ng'abere aye tinkororera. Inche tindi mokao. Inche tindi mokori egasi Enchagu oo. niya abang'ina. Thank you. Togende bono gochia. Ata gaki gaki bono Twende gochia, twende gochia. Naki bono abanto bakondora Naki para. abanto bakora gose negasi togoko togochia gokonyana. Mosubati Tindi gaki. maid yao, tindi maid yao. Tata gaki Twende, gaki. twende. Tong'aka bono twende.